السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear students of the third secondary، حبايبي طلاب الصف الثالث الثانوي، أهلا بيكم النهاردة مع يونت 4. بنعمل النهاردة الانسر، الإجابة، علشان حضراتكم تراجعوا الهومورك معايا كلمة بكلمة. يونت 4 من يونتس المهمة جدا في الفوكابلري بتاعه، فعشان كده عايزين نركز جدا في الجزء الخاص بهومورك الفوكاب. بيقول لي choose the correct answer. If you don't، number one بيقول لي if you don't slow down. What does mean slow down؟ يعني يهدأ أو يبطأ. And take a break، وياخد راحة. إيه اللي هيحصل؟ You will burn out. Burn out خدناها من أهم كلمات اليونت، ومعناها إني هترهق نفسك بشكل كبير. Burn out. Number two بيقول لي you need to improve your skills. محتاج يعني تحسن مهاراتك. To what؟ قال لي to cope with. to cope with معناها إن علشان حضرتك تتماشى مع cope with the changes، التغييرات in the labor market، في سوق العمل. Number 3 when children grow up، لما الأطفال بيكبروا they don't like it when you scold them in public. يعني لما الأولاد أو الأطفال بيكبروا ما بيحبوش لما أنت بتوبخهم. scold يوبخ، in public يعني قدام الناس. Number 4 بيقول لي she looked up with a puzzled space on her face. هي بصت كده بfrown. puzzled frown يعني ايه frown؟ تكشيرة كده او تجهم على وجهها. she was angry with him، كانت غاضبة منه. Number 5 I don't have the time، ما عنديش الوقت to do everything I want to do. ما عنديش الوقت، طالب ثانوية عامة، ايوه ده حاله، ما عنديش الوقت اعمل كل شيء المفروض اعمله. I am bad at time management. يعني time management يعني إدارة الوقت. time management إدارة الوقت. Number 6 بيقول لي I feel lonely. I feel lonely and I am beginning to have strange dreams. يعني أنا حاسس بالعزلة، حاسس إني منعزل، وبدأت أحلم أحلام غريبة. I'm worried about my health. My mental health. يعني إيه mental health؟ صحتي العقلية. 7 بيقول لي being with my family، كوني مع عائلتي gives me a wonderful sense of well-being. well-being يعني السعادة، يعني كونه مع عائلته بيديله إحساس جميل بالسعادة. and pleasure طبعا والسرور. Number 8 we think sport can help to space the values of tolerance. نعتقد أن الرياضة can help to تقدر إيه؟ قال لي تقدر promote، تدعم إيه يا فندم؟ the values of tolerance. values of tolerance يعني قيم التسامح and understanding والتفاهم in the world. يبقى هنا عندي we think sport can help to promote the values of tolerance، يعني قيم التسامح. مهمة جدا الكلمة دي. طيب number 9 بيقول لي the minister's main objective. objective يعني objective معناها هدف الوزير الرئيسي is to space educational system. improve educational system يعني يحسن أو يطور النظام التعليمي. 10 بيقول لي there is a separate space for children in the karate competition. يبقى category معناها فئة. I was happy to see how much the city has been spaced since I traveled abroad. يبقى since the city has been altered. The city has been altered since منذ أن traveled abroad يعني منذ أن سافرت للخارج. 12 بيقول لي I'm always studying and when I have free time أنا دايما بذاكر، ولما بيبقى عندي free time I just want to stay in bed، ببقى عايز أذهب إلى الفراش. I think I'm suffering from، أعتقد إني بعاني من طبعا burnout الإرهاق. burnout اللي هو الإرهاق. Number 13 بيقول لي nothing space me more than to be allowed to take supper with them. مفيش حاجة نقط بتسعدني أو بتريحني أو بتبسطني أكتر من إني allowed يسمح لي بتيك supper with him. طبعا الإجابة هتبقى pleased. يعني إيه pleased؟ مسرور أو سعيد. Number 14 everybody must put space as a priority. What does mean priority؟ كلمة مهمة جدا، أولوية in their lives. A sound mind is in sound body. كلمة مهمة جدا، sound mind العقل السليم in sound body في الجسم السليم. طبعا يبقى you must put self care العناية بالنفس.
15 بيقول لي space plays a vital role in leading a business to success. طبعا management الإدارة بتلعب دور حيوي vital role في القيادة أو في قيادة أو إدارة البزنس to success إلى النجاح. 16 بيقول لي I was completely exhausted. أنا كنت منهك تماما after 12 hours of hard work بعد 12 ساعة من العمل الجاد. 17 بيقول لي you need to find a space to help you with your son's mental disorder. يعني ايه mental disorder؟ اضطراب عقلي. يبقى you need to find a counselor استشاري أو مستشار تستشيره. 18 بيقول لي I hope these clouds will space soon. clouds يعني السحب. أنا أتمنى أن هذه السحب clear off يعني تزول. soon قريبا. I miss the warmth of sunshine. أنا أفتقد أو وحشني دفء السانشاين اللي هو ضوء الشمس. It's healthier to space on fruit rather than chocolate. من الأفضل أو من الصحي أفضل إن تاخد سناك من الفاكهة عن طبعا الشوكولات. I can't 20 I can't space any difference between these kinds. طبعا perceive any difference يعني يطلع أي اختلاف ما بين الكاينز دي. The government gave space to reforming the educational system اللي هو النظام التعليمي أو reforming the educational system اللي هو إصلاح النظام التعليمي. فطبعا priority أعطت أولوية. Can you come to the phone? It sounds urgent. ممكن تيجي ترد على التليفون. It sounds urgent يعني شيء ملح أو شيء هام أو ضروري ما ينتظرش. Number 23 during hard exercise our brain generates chemicals called يعني أثناء العمل أو التدريب الشديد our brain مخنا بيولد chemicals بيفرز chemicals مواد كيميائية called endorphin دي الهرمونات. The dark circle around his eyes due to working for long show how space he is. بص بقى بيقول لي the dark circle around his eyes يعني الدايرة اللي حوالين عينيه due to working بسبب العمل for long hours أو لمدة طويلة show how exhausted بتبين قد إيه هو exhausted منهك يعني أو متعب جدا. Number 25 taking these drugs يعني أخذ هذه المخدرات could seriously endanger your health. طبعا ممكن تهدد حياتك بالخطر أو تعرض حياتك للخطر. 26 بيقول the teacher pays the students for making such a loud noise in the class. يبقى teacher scolded توبخ الأطفال أو الطلاب على القيام بهذه الدوشة اللي حصلت في الكلاس. 27 بيقول when you are over the moon ده تعبير كويس قوي ده مهم جدا. You feel as if all the space belonged to you. when you are over the moon لما تبقى مبسوط انت بتعتقد ان كل space belonged to you كل العالم او كل اللي حواليك يخصك او بقى ملك ايديك. 28 بيقول space you were a manager. How would you treat your employees؟ افترض ان انت بقيت مدير. ايه اللي هتعمله او هتعامل ازاي الموظفين بتوعك؟ To space is to push out your lower lip because you are annoyed or unhappy. pout يعني تكشر او تكرمش وشك زي ما احنا بنقولها. Number 30 بيقول لي I was under pressure كنت تحت ضغط from my parents to become a teacher كنت تحت ضغط من والدي لكي أصبح teacher أو مدرس. Our teacher number 31 our teacher is very strict يعني المدرس بتاعنا حازم جدا and we are space for our bad behavior واحنا بنتوبخ لسلوكنا السيء. 32 بيقول لي his mood suddenly altered يعني المود بتاعنا او حالتنا المزاجيه فجأة تغيرت and seemed a little annoyed وبقينا متضايقين. My mom knows how to space with different or difficult situations very well. طبعا مامتنا تعرف ازاي تتواكب او تماشي مع difficult situations اللي هي المواقف الصعبة. My father has to cope with يعني لازم يماشي a lot of space in his job الكثير من stress الضغط في شغله and uses sport to help him relax.
35 the doctor tried to cure the space in my knee. knee يعني ركبتي. يبقى الدكتور حاول يعالج cure the pain in my knee by putting manual pressure to the joint المفصل. 36 بيقول لي she missed the space of promotion يعني التأييد أو الترقية أو المساندة when she turned down the job of assistant manager. يبقى she missed the chance فقدت فرصة الترقية ك job assistant or assistant manager يعني مساعدة المدير. 37 بيقول لي these games are said to encourage violence يعني الألعاب ديت بيقال إن هي بتشجع العنف and aggressive among children. aggressive طبعا معناها عدواني. aggressive معناها عدواني. طبعا هي behavior يعني ايه behavior؟ السلوك أو التصرف. 38 بيقول لي it was something funny when the little boy spaced while his father was giving him instruction. كان something funny كان حاجة يعني مضحكة لما little boy frowned تجاهم لما والده giving him instructions كان بيديله تعليمات. Retail always space and frowns pouts بتكشر and frowns وتتجهم كده if she doesn't get what she wants يعني لو ما خدتش اللي هي عايزاه. 40 بيقول لي sleeping on a bed that's too soft can be bad for your back. يعني ممكن يكون صعب جدا على ظهرك. 41 she taped the driver on his space to give him the fare. يبقى tape the driver on his shoulder يعني يعني خبط على shoulder كده علشان تديله الفير اللي هي أجرة. فير معناها الأجرة. 42 بيقول لي why don't you space yourself another drink. يبقى pour بقى هنا معناها يصب مش pot دي خلي بالك دي pour يعني يصب. 43 the author space the main idea in the last paragraph. يبقى the author summarizes بيلخص الفكرة العامة في last paragraph في last paragraph. طيب 44 بيقول لي in her poems she expresses her factual space from happiness to sorrow. طبعا emotions يعني مشاعرها. 45 I space applying to Cairo University. يبقى I considered أنا اهتميت بالتقدم إلى جامعة القاهرة but eventually في النهاية decided to go to our local one. 46 بيقول لي the organization يعني المنظمة is working with young people بتعمل مع الشباب to promote awareness لتدعم الوعي awareness of the danger of addiction اللي هو أخطار الإدمان. 47 بيقول لي he was asked to space a new department as he has many skills and qualifications يعني المهارات والمؤهلات. يبقى asked to manage a new department يدير department جديد. 48 بيقول لي space as he looked for losing the first prize he behaved gently and sensibly. يبقى frustrated as he looked for losing يعني فقدان يبقى frustrated محبط. Don't stay sitting in your chair for more than 25 minutes. ما تقعدش على الكرسي بتاعك لمدة 25 دقيقة أو أكتر من 25 دقيقة. Stand up and stretch وتمدد كده أو مدد جسمك. It's your space to look after your family. من مسؤوليتك إنك تعتني بعائلتك when your father is away. لما يكون والدك مش موجود. 51 بيقول لي the purpose of the meeting is to space ideas. يبقى brainstorm not to make speeches مش عشان نعمل خطب ورسائل. 52 بيقول everyone space difficulties معناها الصعوبات in their lives every now and then. يبقى everyone experiences يعني بنجرب أو بنخوض تجارب أو بنعيش تجارب في الصعوبات اللي في حياتنا كلها. 53 بيقول لي reclaiming desert land and building factories contribute to job creation. يعني استصلاح الصحراء وبناء المصانع ده بيساهم contribute to مهمة جدا contribute to job creation يعني بيساهم في خلق فرص العمل. When some people are stressed لما يبقى في بعض الناس مضغوطين they eat much بياكلوا كتير. بعض الناس كده بتحب تعوض الضغط بتاعهم بالأكل. Number 55 بيقول لي although my wife is a successful chemist بالرغم ان زوجتي بتكون successful chemist يعني صيدلانية شاطرة او ناجحة
our family is her first priority. طبعا عيلتنا هي first priority أو أولويتها الأولى. 56 بيقول لي the space of the book is that it's written in a rather boring style. downside يعني العيب اللي في الكتاب هو إنه مكتوب ب boring style يعني أسلوب ممل. 57 بيقول لي we think sport can help to space the values of tolerance. يبقى طبعا السؤال ده اتكرر يبقى promote. طبعا دي expressions وال prepositions وال collocations. 58 بيقول لي you should pay your attention يعني تاخد بالك to what your teacher says. 59 بيقول لي our teacher helped us to make a study plan. مهمة جدا عشان جاية مع plan يبقى هنا make a study plan. whatever exams you take just space or just make your best أو just do your best ولا try your best. طبعا هنا عندي do وعندي try اللي هي هتبقى الإجابة B and C. الإجابة هتبقى B and C. 61 بيقول لي pollution space a negative effect on the environment. يبقى التلوث له أثر سيء على environment. I like space outdoor activities. activities بيجي مع الفعل doing outdoor activities. sitting at a computer for too long can space me a headache. أقدر أقول cause me a headache وأقدر أقول give me a headache يعني صداع. 64 بيقول لي we must each space responsibility اللي هي المسؤولية يبقى take responsibility نتحمل المسؤولية. 65 Retail has been space a lot of stress since she started his new job. يبقى has been experiencing a lot of stress يعني مرت بضغط كبير. My friend suggested that we space for a walk after school. طبعا suggested لما بيجي بعدها subject بجيب بعدها أيوة لما suggested بجيب بعدها subject بستخدم بعدها مصدر الفعل هتبقى go. suggested that we go أو we should go كمان ممكن أقولها كده. The doctor advised my father to do exercise. Reading too much makes me feel headache. بيصدعني. Please clear off the dinner. شيل الدينر. Thanks. شيل حاجة الدينر and then you can watch television. How do you intend to deal space this problem? Deal with يتعامل معه يحل هذه المشكلة. The loud noise made it hard for me to concentrate on. الدوشة خلت من الصعب ان انا اركز في work أو on my work في شغلي. 72 بيقول لي why don't you space the advice your parents give you. طبعا follow the advice يعني يتبع النصيحة. The child was space danger. طبعا in danger يعني في خطر. You have to retrain to cope with يماشي أو يتماشى أو يواكب. 75 I am going to stay up doing some revision. Do revision. أما لو جاية revision plan تبقى make. أي والله أهي 76 يا مستر بيقول لي I am going to stay up making a revision plan. هنا بقى جاية مع revision plan و do جت مع revision بس. السينونيمز والانتونيمز والديريفاتيفز عندي بيقول هنا بيقول لي doing your work space will help you get promoted. يعني القيام بعملك perfectly طبعا بشكل تام سيساعدك انك تترقى. Everyone liked my father. الجميع حبوا او كانوا يحبين والدي. He was the perfect gentleman. 81 I can see Anne's space maturity in how she understands the world. يبقى increasing maturity يعني نضوج أو نضج متزايد في كيفية فهمها للعالم. 82 بيقول لي space is to intellectual as school is to tell of. طبعا mental يعني ذهني أو عقلي. mental is to physical طبعا هنا عكس بعض. mental يعني عقلي أو ذهني مع physical بدني. as space to praise طبعا praise يمدح يبقى scold عكسها يوبخ. He was frustrated in his ambition أو ambition يعني كان محبط في طموحه. An antonym for frustrated is طبعا satisfied مرضي. 85 we have had to alter some of our plans. اضطرينا ان احنا نغير بعض من خططنا. A synonym for
alter طبعا modify يعني يعدل. 86 بيقول لي this condition requires treatment. A synonym for urgent is طبعا is instant يعني ضروري أو ملح لا يتأخر أو هام جدا. 87 بيقول لي the lotion is for external use only. A synonym for external طبعا outer استخدام خارجي. external use يعني استخدام خارجي. outer برضو معناه خارجي. 88 we will need to reduce the weight by half. لازم ننزل الوزن للنص أو نص الوزن ده. A synonym for reduce طبعا listen يعني يقلل. I suppose you will hector me and until I phone him. عايز synonym ل suppose طبعا assume يفترض. There is something strange about her. A synonym for strange أو abnormal يعني مش طبيعي. Burnout and space gives the same meaning طبعا exhaustion الإرهاق. exhaustion. طيب بيقول لي improve and space give antonyms أو antonymous meaning. يبقى improve أو worsen يحسن أو يسوء. يحسن أو يسوء بيدوا معنى مختلف أو معنى مضاد. I learn how to cope with my problems. The synonym of cope here is عندي adopt ولا manage ولا tackle. طبعا هي manage و tackle ليه letter B and C ليه letter D. هاني is supposed to be space من المفترض انه يترقى promoted. هاني is supposed to get the promotion الترقية. هاني is a space of men's rights promoter داعم او مساند. طيب 97 my father space smokes. my father space smokes يعني والدي نقط يدخن. طبعا no longer smokes يعني لم يعد يدخن. my father doesn't smoke anymore صح و any longer صح فطبعا اختار A and B. space wealth he has my daughter want Maryam. whatever wealth يعني الثروة whatever wealth he has. طيب بيقول لي كده space wealthy he is طبعا تبقى however wealthy he is. The weather conditions may space the player's performance tomorrow. يعني ظروف الطقس ممكن تأثر على اللاعبين أو أداء اللاعبين غدا. Egypt has greatly extended its space in the world. طبعا extended وسعت من تأثيرها influence أو influence effect و impact طبعا يبقى الإجابة دي. 103 or 103 عندي بيقول لي the space of the poem is that all people need one another. يبقى the message رسالة القصيدة. Nothing can space the fact that the refugees are our responsibility. يبقى محدش هيغير الحقيقة دي. Looking after small children can be very tiring. يعني الاعتناء بالأطفال ممكن يكون صعب جدا أو مرهق جدا. 106 eating space has a lot of benefits. eating healthily يعني الأكل بشكل صحي. eating space food has a lot of benefits. هنا بقى صفة يبقى healthy food أو طعام صحي. وبنكمل دلوقتي حبايب قلبي مع part 2 الجزء الثاني من الفوكابولري الخاص بيونت 4. بيقول لي choose the correct answer. عندي be space about your future and get on with living a normal life. يعني be positive يعني أو تعامل بإيجابية مع your future مع مستقبلك. Number 2 بيقول لي the telecoms sector قسم الاتصالات had the biggest negative impact يعني تأثير on the market على السوق. We received a or any space answer يبقى negative answer إجابة سلبية to our request they refused to help. It was a wonderful match. Both teams played positively. لعبوا positively بإيجابية. The novel tells the story of a space driven to despair by the hypocrisy of the adult world. طبعا teenager يعني مراهق أو شاب في سن المراهقة. Gratitude is the space of noble souls. طبعا sign علامة noble souls. I don't have a fixed daily space. أنا ما عنديش fixed daily routine يعني ما عنديش روتين يومي ثابت.
let's get together نجتمع next Friday. shall we meet up at the same time tomorrow ممكن نتقابل في نفس الوقت غدا. Number 10 بيقول لي I want to space data to the computer network storage from my office. يبقى upload يحمل. upload معناها يحمل. 11 بيقول لي my sister always space music from the internet. يبقى من الانترنت يبقى downloads. downloads. The space outside the model said no vacancies. يبقى the sign الإشارة أو العلامة. The duckling followed its mother everywhere. The moon is a moon whether it shines or not. القمر قمر حتى لو لم يشرق. The restaurant's atmosphere is elegant and understand with أيوة أو understated with quiet by أو but space service efficient. efficient يعني كفء ومنها efficiency. أيوة جاية لنا هي. يبقى 16 the manager knows that her efficiency and intelligence are beyond question. يبقى efficiency الايه الكفاءة و intelligence الذكاء. Can you space your umbrella among these lots؟ يبقى identify. عندي كمان بيقول لي number 18 space أو imagine you have just won a million pounds. What would you do with it؟ يعني تخيل لو كسبت مليون جنيه هتعمل بيهم ايه؟ number 19 he gained full space in the examination. يبقى full marks. full marks يعني درجات النهائية. There was no space plan in my mind. يبقى ما فيش specific plan in my mind. ما فيش خطة معينة أو خاصة أو مخصوصة في عقلي. 21 بيقول لي hundreds of miners space the breakaway union. يبقى joined أو التحقوا بيه. The scientist's observant eye noticed the slightest details. يعني لاحظوا التفاصيل. 23 بيقول لي you should apply to the publisher. لازم تقدم عند الناشر for permission to permit أو تطلب permission to reprint. تعيد نسخ extract يعني شيء مقتبس أو ملخص أو اقتباس من الكتاب. 24 she looked defeated quite unlike her normal self. يبقى عندي كده number 25 social media او السوشيال ميديا اللي احنا بنقول عليها ايه الاجتماعي يا جماعه التواصل الاجتماعي. ايوه social media او الاعلام الاجتماعي. بيقول لي space is something we have to keep to watch او to keep a watch يعني نخلي عينينا على on because it can eat into your life. 26 بيقول لي I've set up my phone to send me new alerts يعني تنبيهات. There is no reason to be anxious. ما فيش سبب يخليك anxious about the result. عندي كمان نبدأ كده من عند 28 speed is the essential ingredient. السرعة هي الشيء أو المكون الأساسي of all athletics ألعاب القوى. number 29 بيقول لي they have been given college scholarships يعني منح دراسية purely on athletic ability يعني قدرتهم الرياضية. if some space طبعا some athletics take drugs خدوا مواد مخدرة أو منشطة it's unfair to the others. I am really space for your priceless support يعني مساندتك أو دعمك الغير مقدر بثمن. while I was facing some problems طبعا grateful شاكر أو ممتن. smoking has a negative space on both physical and mental health. التدخين له آثار سلبية أو أثر أو تأثير سلبي على كل من صحتك البدنية والذهنية. A person who is flexible by nature will find it easy to accept changes. الشخص المرن بطبيعته هيلاقي من السهل انه يقبل التغيرات not to reject them ما يرفضهاش. طيب عندي كمان بيقول لي high body temperature درجة حرارة الجسم العالية and dry cough والكحة الناشفة زي ما بنقولها are two of coronavirus common alerts يعني منبهات كورونا فيروس الحاجات اللي بتشير للكورونا فيروس.
Winners are always space and helpful. طبعا positive and helpful. I couldn't space the file onto the Maestro website because of my computer was offline. صلحوها عندكم ديت تبقى upload يحمل أو يرفع. هنا بيقول لي small projects are good solution حلول أو حل جيد to the problem of unemployment اللي هي مشكلة البطالة. The rise is in illegal migration is a result of economic factors. يعني بيقول لي ان ارتفاع الهجرة غير الشرعية هو نتيجة عوامل اقتصادية. I like the space appearance of this villa. It looks wonderful. طبعا external appearance أو المظهر الخارجي. هاني space quite well as a captain of the team. طبعا هاني adopted ولا went ولا cobbed ولا feel like طبعا هتبقى felt like quite well as a captain of the team. Space usually objects to elderly authority. طبعا الشباب او المراهقين عادة بيرفضوا او بيعترضوا على السلطة او تسلط الكبار. After parking his car under a no parking sign بعد ما ركن عربيته في تحت علامة بتقول ممنوع الانتظار the police drove it away. الشرطة خدتها أو ودتها مكان بعيد. Number 43 بيقول لي هاني is one of my oldest friends. I trust him completely. بثق فيه تماما. My daily space begins when my alarm clock goes off at 7:30. يبقى my daily routine روتيني اليومي بيبدأ لما جرس أو المنبه بيرن الساعة 7:30. A space went round the office reminding staff of the data of the next meeting. تبقى مذكرة بتلف على الستاف كله. 46 بيقول لي technology has a powerful space over people's beliefs all over the world. يبقى over أنا عندي powerful influence يعني تأثير قوي على beliefs المعتقدات. The new boss space that all was not well. يعني الرئيس العمل perceived قال أو صرح إنه ما كانش فيه كل شيء تمام. 48 you look exhausted. Why don't you take a rest? أنت شكلك متعب أو مرهق. The police did all their best. الشرطة بذلت قصارى جهدها. قال لي to إيه بقى؟ to identify لتتعرف على ال body of the victim. الجثمان أو الجثة بتاعت الضحية. but in vain ولكن بلا جدوى. in vain يعني بلا جدوى. 50 بيقول لي there is a problem in the temperature control system. في مشكلة في نظام التحكم في درجة الحرارة في عربيتي. 51 if I study for too long without a or any space I begin to lose concentration. ببدأ أفقد تركيزي. يبقى without a what عندي without rest أو break. The most space things in a fire is to make sure everyone is out of building. يبقى the most urgent thing الشيء الضروري في الفاير. 53 بيقول لي students that are interested in becoming a student counselor. الطلاب اللي مهتمين in becoming a student counselor are voted by the class. مرشحين أو مصوت لهم من الكلاس that they are a part of. This cream is for space external جت قبل كده الاستخدام الخارجي. Certain space have been banned. يبقى في chemicals معينة اتمنعت because of the damaging effect on the environment على البيئة. We are going to be meeting there on a regular basis يعني قواعد ثابتة. I have breakfast at 7:03 أو 30 lunch at 1 and sometimes a snack between يعني وجبة خفيفة كده ما بينهم. 58 بيقول لي when she felt bad she would stay in bed. stay in bed يبقى في الفراش. stay in bed يبقى في الفراش. 59 بيقول لي it's impossible to get things down when you are space a baby. طبعا تبقى وانت بتعتني ببيبي يبقى looking after a baby. You shouldn't tell Hani anything about
You shouldn't tell Hani anything about your private life. مش لازم تسأل أو تقول لهاني عن حياتك الشخصية. She is so bad at keeping secrets. يبقى هو مش حلو في الاحتفاظ بالأسرار. يبقى هنا she ديت لا هتبقى هي عشان هاني. طيب 61 بيقول لي we are still trying to solve some problems with the computer system. في مشكلة في نظام الحاسب. We could get space. We got get together to have talk about what's going on if you want. يعني نتكلم عن اللي بيحصل. 63 when we went to visit her we sat space her kitchen table and eat cookies from a box. طبعا sat into أو sat on sat on. We are always talking about space selling the house and moving away. talking about حديث عن الحديث عن. I just found space that he was cheating on the test. I found out اكتشفت. عندي بيقول لي كمان 66 بيقول لي if you get a monthly train ticket you won't have to worry about تقلق عنه. Before I start revising I always space a revision plan. طبعا revision plan تبقى make. لو revision بس كنا نقول do. طيب عندي كمان 68 بيقول لي students should take notes so as to space revision easily. طبعا تبقى علشان to do revision easily. The authors are grateful for the efforts. ممتنين للمجهودات. 70 بيقول لي we shall continue to focus on our efforts. طبعا focus on our efforts on cutting costs في تقليل المصروفات أو النفقات. How often do you space the time to do something you really enjoy? How often do you make the time? Go on أحمد. استمر. Don't let anything stop you achieving your goal. ما تخليش أي حاجة توقفك عن تحقيق هدفك. I want to set space a new Windows 11 version on my computer. يبقى set up يسطب. A good citizen is aware of واعي أو مدرك للدangers للمخاطر اللي بتهدد our country دولتنا. 75 بيقول لي I hope I will be able to space for doing something useful hobbies. يبقى نقول كده for doing some useful hobbies يبقى make time يعني ظبط وقت. You have to space a study plan. جاي طبعا اتكررت وقلنا make a study plan if you want to achieve your goal, your good results. Many students have burnout after taking exams. A synonym for burnout طبعا tiredness اللي هو الإرهاق. An antonym for exhausted is energetic. عكسها energetic. To cope with means to go along with. يماشي أو يواكب. Techniques of deep meditation help people under stress. Improve means هنا enhance يعزز أو يدعم. She pouted and looked at him angrily. A synonym for teenagers is adolescents. بالغين. He has an efficient business setup. A synonym for efficient طبعا effective يعني كفء. 85 بيقول we can't identify happiness with wealth. A synonym for identify طبعا distinguish يعني يميز. Make exercise is أو make exercise a part of your daily routine. هنا routine طبعا اللي هو habit أو العادات. We are all anxious about his health. Synonym for anxious is worried about his health. She has a comprehensive grasp of the subject. A synonym for comprehensive overall شامل. She was filled with a sense of well-being. An antonym for well-being is طبعا suffering الصحة أو السعادة و suffering المعاناة. He seemed anxious about the meeting. An antonym for anxious is confident واثق. Despite his exhaustion يعني إرهاق, the athlete didn't stop running until he crossed the finish line. A soldier's job is very space as he or she is always liable to death.
طبعا is very stressful. There has been a space in the tourism sector. طبعا improvement يعني تحسين في القطاع السياحي. My uncle was very happy when he got a promotion. طبعا ترقية. A badly managed organization. المنظمة أو المؤسسة اللي بتبقى سيئة أو بتدار بشكل سيء doesn't often achieve success. يعني لا تحقق النجاح غالبا. 69 بيقول لي when she knew he was not accepted for the position he felt frustrated يعني أحبط. عندي 97 بيقول لي محمد finds it difficult to sleep because of his mental health problems. محمد finds it difficult to sleep because he has هنا sleep هنا فوق في because of جه بعدها noun أما because هنا جه بعدها full sentence جملة كاملة. Your fatness depends on how long you spend exercise. يعني لياقتك بتعتمد على أنت قد إيه بتعمل تدريبات أو تمرينات. Number 100 بيقول لي your fatness depend on how much time قد إيه وقت بتقضيه في spend exercising. 101 بيقول لي the storm faced great damage سببت ضرر كبير للشجرة أو للمنطقة sorry. It's nice to have someone you can share your problem with. يعني كويس إنك تلاقي حد تشارك معاه مشكلتك. He has 5 children so it's a clear reason for working overtime. الله يكون في عونه. This cake tastes wonderful. له مذاق رائع. After every 25 minutes break or at 25 minutes take a break and stand up and stretch. عندي هنا بيقول لي after 25 at 25 هنا بقى اللي minute break ايوه يبقى هنا عندي بيقول لي after every 25 minutes بعد ليه لان هنا 25 هي الصفة لمينت اما هنا every 25 على بعضها 25 minute دي على بعضها صفة لبريك صفة لبريك. 107 بيقول لي that space me of a saying my grandfather used to tell me. يبقى remind بيفكرني بمقولة جدي كان دايما بيقولها. اوكي وهنا بقى حبايب قلبي في الجزء ده من الفيديو هنتنقل للهومورك بتاع الجرامر اللي كان عن مودلز او الافعال الناقصه. 30 بيقول لي I really must phone أسامة I promise. يبقى هنا must عشان هو promise. طب you mustn't space too much money يبقى انت مش لازم تصرف فلوس كتير. you will find او you will need some for your holiday هتحتاج لأجازتك. your leg is bleeding رجلك بتنزف يبقى you must انت لازم تشوف دكتور. you space get off the bus before it stops يبقى ما تنزلش ابدا من الاتوبيس قبل ما يتوقف. it's a free smoking area منطقة ممنوعة من التدخين يبقى you mustn't smoke. the doctor said she can't eat salty food يبقى you mustn't put salt in her food مش لازم او يجب ألا تضع الملح في أكلها. it's a space for me to get some money from the bank يبقى it's a must. ليه؟ necessary ما تجيش معاها have to ما تاخدش needn't ما تاخدش يبقى هي a must يعني ضرورة بتساوي necessity. in the past we hadn't any emails so we had to write كنا بنضطر نكتب letters. he spaced to go had to go to Alex by train لأن his car كانت بتتصلح was being repaired. you space this villa it's a bargain انت محتاج الفيلا دي انها صفقة. 40 بيقول لي space talk while you are eating ده لازم تتكلم وانت بتاكل must you. a passenger must show his passport يعني ده general rule هو نفسه قال لنا general rule. when you leave the country لما انت بقى تغادر الكانتري موقف خاص يبقى have to. the law must be followed لازم يتبع وبرضه هو نفسه mustn't be broken لازم يجب ألا يتم مخالفته.
You mustn't come and have dinner. You must come and have dinner with us. This is a warm invitation. دعوة قوية. You mustn't smoke at hospitals. This means it's إما all illegal أو against the law. Letter D. Your license has expired. يعني رخصتك انتهت أو يعني expired ما بقتش صالحة. So you have to renew it. وعشان كده لازم تجددها. You space do your homework today. You can do it tomorrow. مش ضروري النهارده ممكن بكره. You space buy this camera if you don't like. لو انت مش حابب يبقى you needn't أو you don't have to. She had already had her lunch. يبقى you needn't have bought her. ما كنش ضروري انك تجيب لها all these sandwiches. بس ده معناه ان انت عملت الفعل. I'm not deaf. انا مش اطرش. You needn't shout. انت مش ضروري مش محتاج انك تزعق. It was wrong of him. كان خطأ منه to leave the door open. His space shouldn't. ما كانش لازم يعمل كده. Policeman space wear a uniform. It's a general rule. طالما general rule يبقى must. According to my promise I must. لما باجي الزم نفسي. If you visit البليانة you must أو you هنا forget يبقى you mustn't forget to visit Abydos temple. عندي كده بيقول لي 56 بيقول لي your eyes look very red. عينيك لونها أحمر جدا. You must see an oculist. Oculist اللي هو طبيب عيون. You must see an oculist طبيب عيون. My sight is very poor. أنا إيه بقى أنا ما عنديش option. I have to wear لأن قال لي very poor ضعيف جدا. You space buy a pen. I can lend you one. ممكن أسلفك يبقى you needn't أو you don't have to. He had to come early because it was necessary. كان ضروري عشان had to. عشان هنا had to قلت was. At my sports club everyone تعامل مفرد has to wear flat shoes. My father's license is on the table. He must have forgotten it when he left. أكيد نسيها لما خرج. Their space sandstorm. أكيد كان في عاصفة رملية. The streets are covered. يبقى there mustn't have been ولا can't have been. The streets are covered in sand. There must have been. أكيد كان في عاصفة رملية. يبقى there must have been. أو number 63 بيقول لي his space missed his train. He will have to wait 2 hours until the next one. يبقى هو أكيد فاته القطر. must have in a deduction. It's space called there. There is snow on the ground أو in the photo. يبقى أكيد كان في جو برد هناك. His space have gone abroad. I'm not sure. Not sure يعني may على طول أو might. His space mad or not mad. The solution he gave is reasonable. الحل اللي قاله reasonable واقعي يبقى can't be مستحيل يبقى mad يعني مجنون يعني. After the exam عمرو looked very unhappy. يبقى he must have answered badly. هو أكيد حل بشكل غريب أو بشكل سيء. Everyone is putting their umbrellas up. يبقى it must have started rain. أكيد الدنيا بدأت تمطر. Look, the lock is broken. Look, the lock is broken. بص القفل مكسور. Someone must have broken into the house. في حد أكيد اقتحم المنزل. Must have broken the house. This time next year الوقت ده السنة الجاية I might be living in London. It's possible يبقى I might. A بيقول look Ali's keys are on the table. يبقى he can't have seen them. مستحيل يكون شافهم when he left this morning وهو خارج هذا الصباح. His suit is made of the best material. It must have cost a lot of money. أكيد كلفته فلوس كتير. I'm sure climbing mountains is very difficult. It can be easy أو it can't be easy to climb thousands of meters. أكيد من المستحيل إن يبقى سهل التسلق آلاف الكيلومتر أو الأمتار. Most people praised أثنت أو مدحت the film. It must be exciting. أكيد exciting في أكيد مثير أو شيق. What a pity. He's bleeding terribly. يبقى he must have had a bad accident. هو بينزف بشكل سيء
أو بشكل فظيع يبقى هو أكيد عمل حادثة. he space ill, he eats look like a horse، يبقى هو مستحيل يكون مريض، ده بياكل زي الحصان like a horse. عندي كمان هنا بيقول لي his bad exam results have frustrated his poor parents، يعني يبقى his bad results must have frustrated، أكيد frustrated أحبطت his bad أو his poor parents. هنا بيقول لي I can't remember where I had left my mobile. I'm not sure. I may have left. أنا ربما أكون شلته أو سبته. 79 بيقول لي I searched everywhere I couldn't find my cat. It must have been stolen. أيوة هي مش في الاختيارات يبقى هنكتبها احنا ونضيفها احنا. He must have been stolen. All the students all the students understood the lesson yesterday. It can't have been difficult. مستحيل كان صعب طالما كله فهم. All the students understood the lesson easily yesterday. يبقى أكيد كان easy المرة دي. Sarah hasn't contacted me. She spaced my message. It's an urgent matter. يبقى can't have got my message. He feels sick and he has a sore throat. عنده التهاب في الحلق. He must have eaten so much ice cream. أكيد جاله أو التهاب الحلق ده جاله من ice cream كتير. 84 بيقول لي you space take photos here. It's not allowed. Not allowed يعني mustn't. The electricity space always be switched off before repairs are attempted. طبعا تبقى must لازم. When space we got to be at the airport tomorrow يبقى when have we got لازم نبقى امتى في المطار. I really must get some more sleep. I am always exhausted. أنا منهك. 88 بيقول لي space you keep playing that terrible music. طبعا هنا يعني هل لازم تفضل تلعب التيربل ميوزك دي أو الموسيقى البشعة دي؟ You space pay to visit visit most museums in England. It's free of charge. مجانا يبقى don't have to مش لازم. You space finish the washing up. I could have done it myself. يبقى you needn't have finished. هنا عندي أسئلة من previous exams من الامتحانات السابقة. It's space very windy during the night. There are leaves all over the ground. يبقى أكيد كان الجو windy all over the night طول الليل. Rami has a broken arm. He spaced off his bicycle in the race. طبعا يبقى أكيد have fallen off وقع. Winning the first prize last year must have made Ali happy. أكيد خلى علي happy. I can't remember where I had left my mobile phone. I'm not sure. I might have left. أنا ربما أكون تركته في at home في المنزل. 5 بيقول she didn't see her brother this morning. He must have left. He must have left the flat very early. That watch أو الساعة ديت space have cost a lot of money. It's made of plastic. مصنوع من البلاستيك يبقى مستحيل تكون كلفت فلوس كتير. 7 بيقول لي you space the door. It's open when I got home. يبقى أنت أكيد أو مستحيل تكون قفلت الدور الباب. He can hardly walk. تقريبا مش قادر يمشي. يبقى he must be very ill. هو أكيد عيان. 9 he left his keys on the table. يبقى هو مستحيل يكون شافهم. مستحيل يكون شافهم وهو خارج. The cup is empty. Mr. Hassan must have أكيد drunk his orange juice. 11 بيقول لي the cargo ship has sunk in the ocean. سفينة الحمولات غرقت في المحيط. So these cars can't have been brought on it. يعني مستحيل يكون جت العربيات دي كانت جت عليها. The man in a white coat who was examining the patient must have been a doctor. أكيد كان طبيب. There is water all over the floor. You must have forgotten to turn off the tap. يبقى أكيد أنت نسيت تقفل الحنفية. The light is on.
he must have forgotten to turn it off. يبقى أكيد نسي يقفله. His watch space have cost a lot of money. ليه بقى مصنوعة من جولد؟ يبقى هنا must. يبقى هنا must. 16 بيقول لي I traveled by train but I could have traveled by car. كان ممكن أسافر بالكار. It began to rain and there were no taxis. At last I was able to arrive home. قدرت أوصل البيت. My father's space go to USA next summer. He hasn't decided yet. لم يقرر يبقى might ربما. You space apologize to your friend when you do something unpleasant. يبقى أنت لازم تعتذر لصديقك لما تعمل حاجة مش مظبوطة. No seats remained. You should have booked. كان لازم تحجز. I can't find my handbag. Someone must have taken it by mistake. ممكن يكون حد أو أكيد حد خدها عن طريق الخطأ. Nothing is kept in the fridge. مفيش حاجة في الثلاجة. He must have eaten all the food. هو أكيد أكل كل الطعام. Sharif isn't here. He must have gone home. أكيد خرج to study for the next test. هو أكيد راح البيت علشان يذاكر للnext test. He left his glasses at school yesterday. I'm hoping someone might have. ربما أنا بتمنى إن حد يكون لقاها. Retirement التقاعد mustn't be unhappy event أو an unhappy event. يبقى retirement التقاعد مش لازم أو أكيد مش بيكون an unhappy event. He was rewarded تمت مكافئته. He must have worked hard. هو أكيد اتكافئ أو عشان اشتغل بجد. Sammy didn't take his keys. He can't have seen them. هو مستحيل يكون شافهم. هنا بفضل الله بنبقى وصلنا لنهاية homework unit 4. إن شاء الله تكون إجاباتكم كلها 100% صح، وانتظروا بإذن الله تعالى إجابات unit 5 إن شاء الله. كان معاكم طاهر منصور أستاذ اللغة الإنجليزية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.